Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъдабон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕндаг сӕрибардзинадмӕ. Дыууын аст азы рацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинады акт райсыны бонӕй. Хӕдбар ӕмӕ сӕрибар паддзахад. Сӕххӕст Хуссар Ирыстоны адӕмы бӕллиц. Республикӕйы рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны ног цау. Уый разынд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хаххыл чи ахуыр кӕны, ахӕм курсант. Абон дыууын аст азы сыххӕст Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Совет хӕдбардзинады акт куы райста, ууыл. Уый нӕ адӕмӕн ссис хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг къахдзӕф. Уӕззау ӕмӕ адӕмы цардӕн тӕссаг уавӕрты ист ӕрцыд ацы уынаффӕ. Рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй уый уыд раст къахдзӕф, кӕцыйы фӕрцы ныр цӕрӕм хӕдбар паддзахады. Дыууын аст азы размӕ Хуссар Ирыстоны ист ӕрцыд хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн уынаффӕ, кӕцы ссис ахсджиаг къахдзӕф нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинадмӕ. Абон мах нысан кӕнӕм паддзахадон хӕдбардзинады фӕдыл акт райсыны бон. 1989 азы дӕсӕм сентябры Хуссар Ирыстоны автономон областы адӕмон депутатты уӕлвӕткон сессийы ист ӕрцыд уынаффӕ автономон областӕй автономон республикӕ саразыны фӕдыл. Фӕлӕ Гуырдзыстон ууыл не сразы. Афтӕ райдыдта нӕ адӕмы ныхмӕлӕуд Гуырдзыстоны шовинистон политикӕйы ныхмӕ. Уымӕй дыууӕ къуырийы фӕстӕ дыууӕ ноябры гуырдзиаг провокатортӕ сӕ националистон лидерты сӕргълӕудӕй сӕ ных сарӕзтой Цхинвалмӕ. Сӕ лозунгтӕ уыдысты «Ирон адӕм уазджытӕ сты Гуырдзыстоны зӕххыл, фӕлӕ сӕ фӕндтӕн сыххӕст кӕнын нӕ бантыст, сӕ фӕндаг сын ӕрӕхгӕдтой нӕ адӕм». Ацы цауты фӕстӕ райдыдтой локалон хӕстон архайдтытӕ, райдыдтой ӕхстытӕ, хъӕутӕм лӕбурын ӕмӕ судзын, сабыр адӕмы марын, теракттӕ. Юмифара 199-ӕм азы гуырдзиаг лӕгмартӕ Зары фӕндагыл фехстой машинӕты колоннӕ. Уыцы уалдзыгон бон фӕмардысты 36 адӕймаджы, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, ацӕргӕтӕ. Йӕ бон дзуапп раттын никӕмӕн уыд, цӕй тыххӕй, цӕмӕн амардтой ӕнӕаххос лигъдонты. Ацы ӕвирхъау трагеди ссис фӕстаг ӕртах. Уымӕ къуырийы фӕстӕ парламенты фыццаг ӕрсидты депутаттӕ Хъуылымбегты Тъурисы сӕргълӕудӕй райстой акт Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинады фӕдыл. Исходя из смертельной опасности, которая нависла над Республикой Южная Осетия в связи со злодеяниями, поставившими на грань вымирания ее народ, провозглашает независимость Южной Осетии и создание самостоятельного государства Южная Осетия. Ныры рӕстӕджы фӕстӕмӕ акӕсгӕ уӕдӕ азты фӕдыл хъуыды кӕнгӕ, алкӕцы адӕймаг дӕр сразы уыдзӕн ацы фӕндон кӕй уыд раст ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы документ ссис нӕ паддзахадиуӕгады бындур. Уый фӕстӕ райдыдта масштабон перманентон хӕст. Гуырдзыстон алыхуызонӕй дӕр архайдта нӕ зӕххытӕ йӕхи бакӕныныл ӕмӕ нӕ разы кодта хӕстон архайдтытӕ ӕрыромыны фӕдыл документ бафыссыныл. Иу ныхасӕй, сыхаг фашистон Гуырдзыстоны ссис сырды хуызӕн ӕмӕ цӕттӕ уыд нӕ райгуырӕн бӕстӕ нын аныхъхъуырынмӕ. Дыууӕ министрӕм аз августы хӕст кӕронбӕттӕны ссис дӕсгай азты уагъдцӕуӕг хӕстон архайдтытӕн. Ӕвиппайды фӕуӕлахиз уӕвыны хъуыдыимӕ Гуырдзыстон ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ. Фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕдӕрсгӕ къахдзӕфтӕ Гуырдзыстоны тыххӕй сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл операцийы фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстон сӕрибар ӕрцыд знӕгтӕй ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм августы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Анатолийы фырт Медведев йӕ къух бафыста нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл барамындыл. Уӕрӕсеимӕ бафыст ӕрцыдысты бирӕ бадзырдтӕ хицӕн къабӕзты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл, уыдон нымӕцы хӕстон хъуыддӕгты дӕр. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы паддзахадон арӕнтӕ хъахъхъӕнӕм иумӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытимӕ. Бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ адӕм, цӕмӕй цӕрӕм хӕдбар бӕстӕйы ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнӕм сабыр арвы бын. Уымӕн та бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1991 азы дыууын фарастӕм майы. Черкъуты Регина, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн митингмӕ абон ӕрбацыдысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой республикӕйы фыццаг къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Торезы бюстыл. Паддзахадон хӕдбардзинады акт ист ӕрцыд Хъуылымбегты Торез ӕмӕ парламенты фыццаг ӕрсидты депутатты фӕрцы. Президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта ацы боны ахсджиагдзинад. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Совет 1992 азы 29 майы цы къахдзӕфтӕ сарӕзта, уыдон уыдысты раст ӕмӕ ист ӕрцыдысты афоныл, банысан кодта республикӕйы президент паддзахадон хӕдбардзинады фӕдыл акт райсыны боны цытӕн уагъд ӕрцӕуӕг митинджы. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн уынаффӕ ист ӕрцыд Хъуылымбегты Торезы сӕрдариӕгадӕй республикӕйы уӕды къухдариӕгад ӕмӕ парламенты фыццаг ӕрсидты депутатты фӕрцы. Адӕм хъуыды кодтой, нӕ депутаттӕ хъуыды кодтой, цы уӕззаудзинад ӕрцыд нӕ историйӕ ӕмӕ фыццагдӕр 1920 азы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды кодтой ӕмӕ нӕуӕгӕй ссӕзӕм азы цы хъизӕмар, цы фыдӕбон, цы трагеди баййӕфтой ирон адӕм, уый гӕнӕн ис снӕуӕг уа. Фидар къахсӕфтӕ, кӕдон арӕзт ӕрцыдысты 1992 азы, абон махӕн дӕттынц фадат цӕуын размӕ, фидарӕй, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ сабырдзинады рӕзой, цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъд уа. Адӕм сӕ барты сӕрыл тох кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй уыдысты, уый Уӕрӕсейы Федерацийӕн фадат радта тугкалд ӕмӕ агрессоры ӕруромыны фӕдыл фидар позицитӕ раразмӕ кӕнынӕн. Бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ нымад ӕрцыд нӕ хӕдбардзинад дӕр, банысан кодта президент. Акт райсыны фӕстӕ Ирыстоны фӕндаг нымад даргъ уыди. Даргъ ӕмӕ зын. Нымад ӕм ӕнхъӕлмӕ кастис зиӕнттӕ Ирыстоны хъахъхъӕнджыты хсӕн, зиӕнттӕ адӕмы хсӕн, теракттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм сӕ фидардзинад равдыстой ӕмӕ йӕ фенын кодтой, цыфӕнды зындзинад ма уа, цыфӕнды фыдбылыз ма ӕнхъӕлмӕ кӕса, уӕддӕр дӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, дӕ адӕмы сомбоны тыххӕй фидарӕй дӕхи куы уырной, уӕд раст аразыс. Республикӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон рухс нӕмттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Фыццаг ӕрсидты депутат, уӕды цауты хайадисӕг Кокойты Тарзан радзырдта республикӕйы паддзахадон хӕдбардзинады фӕдыл акт цы уавӕрты ист цыд ӕмӕ Уӕлдӕр Совет цалынмӕ историон документ нӕ райста, уӕдмӕ цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл. Хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн документ ист цыд уӕззау уавӕрты, сессийы рабадт уагъд цыд дыууӕ боны Гуырдзыстоны артиллерийы ӕхстыты бын. Вынуждены были выходить, спускаться в бункер, но так или иначе заседание было проведено в полном соответствии с законодательством, и акт был принят с большим воодушевлением. Хуссар Ирыстоны адӕмы бахъуыд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын, сӕдӕгай адӕймӕгтӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл, фӕлӕ нӕ адӕмы фидар удыгъӕд ӕмӕ патриотизмы фӕрцы абон мах цӕрӕм хӕдбар ӕмӕ сӕрибар республикӕйы. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинады фӕдыл акт райсыны боны цытӕн Бибылты Анатоли ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Абон Хуссар Ирыстоны ис адӕмон бӕрӕгбон. Нӕ адӕмы царды уый у иууыл нысаниуӕгджындӕр цаутӕй сӕ иу. Уый фӕдыл мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын президент Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ ӕппӕт нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сабырад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ма Бибылты Анатоли ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодтой Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты сӕргълӕуджытӕ. Нӕ адӕмӕй никуы ферох уыдзӕн хӕдбардзинадмӕ тырнгӕйӕ цы зындзинӕдтӕ ӕмӕ тухӕнты сӕртыл рацыдысты. Ӕмӕ абон хӕдбар паддзахады цӕргӕ махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй ма рох кӕнӕм уыцы уӕззау азтӕ. Хӕдбардзинады акт райсыны боны фӕдыл сӕ мысинӕгтӕ уӕды цауты хайадисджытӕ загътой нӕ исӕн къордӕн. Абон уыцы цауты ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ хайадисджытӕ дзурынц сӕ мысинӕгтӕ. Тынг диссаджы ӕмӕ тынг ахсджиаг бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ уый уыди махӕн нӕ паддзахады сӕрибардзинады, ома хӕдбардзинады бон, цӕмӕй фӕфидар кодтаиккам. Уый размӕ кӕд деклараци дӕр райстам, кӕд республикӕ дӕр загътам, зӕгъгӕ, хъуамӕ республикӕ нын зӕгъгӕ нӕ, уӕддӕр ацы бонӕн ноджы иууыл ахсджиагдӕр нысаниуӕг ис. Кокойты Тарзаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, зын зӕгъӕн у абон кӕм уыдаиккам ӕмӕ кӕм уыдаид нӕ ирон ӕвзаг, нӕуӕдзӕм азты фыццаг ӕрсидты депутаттӕ куыннӕ сарӕзтаиккой ахӕм къахдзӕф, уӕд. Гьеныр азты ӕстӕзӕм мах ӕрвылаз дӕр бӕрӕг кӕнӕм Хӕусы бӕрӕгбон. Ӕмӕ хонӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады бӕрӕгбон. Уый нысан кӕнӕм Хуссар Ирыстон кӕй ис йӕхӕдӕг сӕрмагонд паддзахад, йӕ территорийыл кӕй действовать кӕй кусынц ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоны Конституци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны закъӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ бон у ӕмӕ саразӕм кӕцыфӕнды бӕстӕмӕ дӕр базард, о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи мӕнӕ Уырысмӕ куыд сарӕзтам, афтӕ. Ӕмӕ йын ис ахъаззаг нысаниуӕг. Цӕвиттон, Хуссар Ирыстон сси паддзахад. Ӕмӕ дарддӕр дӕр хъӕуы аразын. Ӕмӕ мӕн хӕсы бон дыууын фарастӕм май уый райдайӕн. Ӕмӕ уый хъомзон у иууылдӕр чысылӕй стырӕй, ногӕй зӕрондӕй, ӕгӕрыстӕмӕй хӕссын хъӕуы учебниктӕм, мӕ скъолайы программӕтӕн. Арфӕ кӕнын нодӕмӕн се ппӕтӕн дӕр хӕдбардзинады бӕрӕгбоны номӕй. Гуырдзыстон рагӕй фӕстӕмӕ архайы, цӕмӕй скуынӕг кӕна ирон адӕмы, цӕмӕй амарой ирон ӕвзаг. Фӕлӕ нӕ адӕм ӕнгом куы рбалӕууынц, уӕд сӕ ныхмӕ нӕй тых никӕцы знагӕн. Ирыстон хӕдбар, Ирыстон рӕсугъд, Ирыстон размӕцыд, рӕсугъд адӕм. Бакӕсут ма, цас рӕсугъддзинад Ирыстоны, алцы рӕзы, алцы йӕ къахыл слӕууыди. Мӕ хӕуи у мӕнӕн Хуыцау нӕ радтин уыцы бор, ӕмӕ ма зӕгъон, фыццаг сконды депутаттӕ созывы, уыдон уыдысты сагӕй дӕр геройтӕ, саг революционертӕ, кӕцытӕн ӕндӕр ницӕмӕй тарстысты. Тостдӕр хуым вӕййы адӕмы уӕнгты, фӕлӕ нӕ уыдысты. Уый уыди стыр бӕрӕгбон, ӕмӕ мӕ абон мӕн фӕндавта мӕ ма куы ферох уа. Уый тыххӕй мӕ уый куы ферох уа, уӕд нӕ кӕстӕртӕ нӕ зонджысты, цы хуызӕн зындзинӕдты рацыдысты Ирыстон адӕм. Алкӕцы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ зона йӕ истори, нӕ ивгъуыд. Мах хъуамӕ ма ферох кӕнӕм хӕдбардзинады фӕндагыл нӕ цы зындзинӕдтӕ сӕртыл бахъуыд рахизын, уыдӕттӕ. Как и другие политические праздники, сегодняшний день один из любимых праздников наших граждан, потому что он созидательный праздник. Он объединяет всех, и политиков, и граждан, и учителей, и деятелей культуры. Он общенародный праздник, который мы с каждым годом отмечаем все шире и шире. И сегодня, вот в этот красивый майский день, мы пришли сюда, в центр города, чтобы возложить цветы к памятнику Тореза Георгиевича Кулумбегова. Поэтому я хочу поздравить всех граждан нашей страны. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Нӕ адӕмы фӕндаг хӕдбардзинадмӕ ӕнцон нӕ уыд. Уый тыххӕй уыдон бахъуыд бирӕ тых ӕмӕ ӕхсардзинад равдисын. Нӕ телеканалы эфиры ӕвдыст цӕудзысты алӕвӕрдтӕ, кӕцыты 1995 азы 29 майы ӕмӕ уый фӕстӕ цауты хайадисджытӕ дзурдзысты сӕ мысинӕгтӕ. Хӕццӕ ӕмӕ змӕст рӕстӕджы райсом цӕудзӕн уый нӕзонгӕ адӕм слӕууыдысты фашистты ныхмӕ, ӕрбалӕууыдысты кӕрӕдзи фарсмӕ ӕмӕ тох кодтой уӕхски-уӕхск. Сӕвзӕргӕ уавӕр афтӕ карз уыд, ӕмӕ парламенты фыццаг расидты депутатты сразӕнгард кодта хӕдбардзинады акт райсынмӕ. Дыууынӕм майы нын ӕрцыдис ахӕм стыр болгъы трагеди, ӕмӕ дыууын фарастӕм та мах райстам хатдзӕг. Хӕдбардзинад нӕ къухы бафтыд бирӕбӕрцӕй парламенты фыццаг ӕрсидты депутатты раст рахӕсгӕ уынаффӕйы фӕстиуӕгӕн. Документ бацӕттӕ кӕныныл куыстой сӕ фылдӕр ӕвзонг адӕймӕгтӕ. Ӕрымысыд нӕуӕдзӕм азты цауты активон хайадисджытӕй сӕ иу Уалыты Роза. Те, кто приезжали, они всегда говорили, а где эти ребята учились этому, что они так грамотно составляли документы. Фыццаг сесси уагъд цыд дыууӕ боны. Ӕхцаты нӕрынӕй депутаттӕн сӕ бон нӕ уыд раныхасгӕнджыты ныхӕстӕ рӕстмӕ хъусын. Бахъуыд-иу сӕ, ӕхст кӕд фӕсабырдӕр уыдзӕн, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Почему мы не настаиваем на том, чтобы они признали геноцид? Каждый должен знать, что Грузия должна ответить перед Южной Осетией. Советон Цӕдис фехӕлды фӕстӕ Хуссар Ирыстоны сфӕнд кодтой референдум ауадзын, цӕмӕй та радон хатт бабӕлвырд ӕрцӕуа адӕмы фӕндон. Хаст ӕрцыдысты дыууӕ фарсты: разы стут ӕви нӕ, цӕмӕй Республикӕ Хуссар Ирыстон уа хӕдбар, ӕмӕ разы стут ӕви нӕ, Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыныл. Мифарацадӕн фыццӕгӕм азы ссӕдзӕм сентябры Республикӕ Хуссар Ирыстон Уӕлдӕр Советы рахӕсгӕ фӕндонимӕ. Дыууӕ фарстыл дӕр сразы сты адӕмӕн сӕ 10%. Уый фӕстӕ уыд зары трагеди, ӕппынӕдзух ӕхстытӕ ӕмӕ дӕсгай фӕмардуӕвджытӕ. Дыууын фарастӕм ма ӕртымбыл стӕм ӕмӕ нӕ куыд бакастӕ цытджын ӕгъдауӕй, ӕрзырдта мыл, ӕмӕ нӕ сӕрмӕ стыр фыдбылыз кӕй зилы, уый хынцгӕйӕ систам ӕмӕ райстам мӕнӕ хӕвсы акт ӕмӕ сфидар кодтам парламенты уынаффӕ. Кӕд гуырдзиаг националисттӕ ирон адӕмы мардтой ӕмӕ сын тухӕн кодтой, уӕддӕр нӕ адӕм уыдонӕн ахӕм митӕй дзуапп нӕ дӕттой. Хоть один пример, когда наши ребята зверски убивали грузина. Уалыты Роза нын радзырдта, уӕды рӕстӕджы Мӕскуыйы ирон диаспорайы активон хайадист. Уыдон арӕзтой митингтӕ ӕмӕ ӕмбырдтӕ, лӕууыдысты пикеттӕ, цыдысты хицауады уӕлдӕр органтӕм, фӕсарӕйнаг минӕварадтӕм, фыстой петицитӕ ӕмӕ ӕндӕр документтӕ дунеон организацитӕм. Афтӕмӕй мӕскуыйаг ирон диаспорайы хайбавӕрд дӕр нӕ хӕдбардзинады хъуыддагмӕ у ӕгӕрон. Я тоже была среди этого народа, мы очень ждали. И когда зачитали этот акт, вот я вообще не такой уж плаксивый человек, фӕлӕ кӕм куы бойдаиккам. Ацы цаутӕ бындур ӕрывӕрдтой нӕ республикӕйӕн ӕмӕ ахӕм уӕззау уавӕрты арӕзт цыдысты министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ, куыстой ӕндӕр паддзахадон органтӕ дӕр. Нӕ адӕмы бахъуыд уӕззау рӕстӕджытӕ бавзарын, бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахизын, фӕлӕ ӕмзонд кӕй уыдысты, кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый фӕстиуӕгӕн нӕ бон ссис хӕдбар ӕмӕ сӕрибар республикӕ суӕвын. Четхъоты Регина, Цоциты Марианна, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕйы рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны иунӕг цау. Уый у Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хаххыл Уӕрӕсейы чи ахуыр кӕны, ахӕм курсант. Суткӕйы мидӕг инфекцион хайадӕй рафыстой дыууӕ адӕймаджы, кӕцытӕ сдзӕбӕх сты коронавирусӕй. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады ма ис авд адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕйы амард ноджыдӕр ӕртӕ адӕймаджы. Оперативон штабы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ суткӕйы мидӕг тӕссаг диагноз бафидар ӕрцыд ноджыдӕр 49 адӕймагӕн. Афтӕмӕй 29 майы онг Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты нымӕц схызт 2907 адӕймаджы онг. Ныр та базонгӕ ут 30 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 10 градус. Дзауы районы асӕст боныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 9. Къуайсайы ивгӕ асӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 7. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд бонӕй 23 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй 21 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.